Saint-Esprit, tu es encore là. Nous sommes à notre étape avec toi. Nous sommes à notre étape avec toi. Je sais que tu es là. Simplement lève le main. Même si tu es assis, lève simplement le main. Reçois la visitation maintenant. Reçois la visitation encore. Reçois encore. Reçois encore. Reçois encore. Reçois encore. Reçois encore. Yes. Shabasakabaradabos. Zabaturarabos. Et soupire. Ferme les yeux. Close your eyes. Ne regarde personne. Don't look at anyone. Et soupire. And sigh. Et Saint-Esprit, Say, Holy Spirit, visite-moi. visit me. Soupire, soupire, Sigh. soupire. Sigh. Invite-le maintenant. Invite him out. Invite-le maintenant. Invite him out. Et
Saint-Esprit, Say, Holy Spirit, remplis-moi maintenant fill me now, et que je déborde de toi. and may I overflow of you. Yes, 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 yes. Soupire, soupire. Soupirons, soupirons, soupirons. Saint-Esprit, Saint-Esprit. Holy Spirit, Appelle-le call Saint-Esprit. him Holy Spirit. Dis à moi Say Saint-Esprit. with me, Holy Spirit. Dis Saint-Esprit. Say, Holy Spirit, Il remplit ce vase que je suis. fill the vessel that I am. Remplis ce vase que je suis. Fill that vessel that I am. Holy Spirit, Saint-Esprit, Holy Spirit, j'ai soif de toi. I am thirsty of you. Yes, yes, yes. Prie, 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 prie. Il dit dans sa parole, si tu demandes, tu reçois. He said in his word that if you ask, you shall receive. Appelle le Saint-Esprit. Call the Holy Spirit. Appelle-le, appelle-le. Call him, call him. Coule, Saint-Esprit, coule. Coule, fais couler l'onction, fais couler l'onction. Fais couler l'onction. Fais couler l'onction. Fais couler l'onction. Pour te servir, pour te servir. Pour te servir, fais couler l'onction. Fais couler l'onction, fais couler l'onction. Déverse l'onction sur chacun de nous. Déverse l'onction sur chacun de nous. Pour te servir, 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 pour te servir. Déverse l'onction, déverse, déverse avec une puissance, force, autorité, audace, foi, conviction, espérance. Déverse, déverse, Saint-Esprit, pour te servir, sous le mandat de cette année, sous le mandat de cette année. Yes, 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 oh yes, oh yes, oh yes, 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 yes. Thank you, Holy Spirit. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Yes, reçois, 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 reçois mon ami, reçois, reçois, reçois ma fille, reçois mon fils, reçois serviteur de Dieu, reçois, reçois une fraîche pour 2024, reçois, une fraîche pour 2024, reçois, reçois, yes, yes, oh yes, yes, Seigneur touche. Seigneur touche, Seigneur touche, Seigneur touche, touche ton peuple, touche ton peuple,
touche. Touch them. Touche-nous ce soir. Touch us. Touche chacun de nous ce soir. Touch every one of us. Touche chacun de nous, Saint-Esprit. Touch every. Touche chacun de nous, Saint-Esprit. Touch every. Yes, touche chacun de nous. Touch each. Touche chacun de nous. Touch each. Touche chacun de nous. Touch each. Manifeste And manifest ta présence tangible your tangible par ta touche. by your touch. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Alléluia. Acclame le Seigneur. Alléluia. Je ne sais pas, mais laisse-moi te dire, Let me tell you, cette veillée est vraiment exceptionnelle. this vision is really special. Je ne sais pas comment tu vis cette veillée, I don't know why you are experiencing this vision. mais I cette don't know veillée how you are experiencing it. est vraiment But this vision exceptionnelle. is really special. Je ne veux pas être long, I don't want to be too long, j'ai juste besoin de ton attention. but just I need your attention. Dis avec moi, Saint-Esprit, Stay with me, Holy Spirit. donne-moi la force. Give me strength. Tiens la main de quelqu'un. Hold the hand of someone. Dis, Saint-Esprit, Say, Holy Spirit, remplis ma soeur, fill my sister, remplis mon frère fill my brother de force with strength. et que le sommeil soit chassé. And may sleep be cast out. Que le sommeil soit chassé. May sleep be cast out. Maintenant, Now, toi sommeil, no sleep. je t'ordonne I command dans le nom de Jésus, in the name of Jesus. sors, Go, sors. go. Nous n'avons pas encore fini. We have not finished Et yet. le Saint-Esprit n'a pas encore And fini. the Holy Spirit has not Dis, finished. j'ordonne Say, I au command nom de Jésus, in the name of Jesus. sommeil, You sleep. va-t'en Go away. maintenant. Now, Libère mon frère, free my brother. libère ma soeur. Free my sister. Nous avons affaire avec le We Saint-Esprit. have to do with the Holy Spirit. Je ne partirai pas d'ici And I will not go from sans here que je sois comblé de sa présence, until I am filled with His presence. débordant de sa présence. Be overflowing from His presence. Au nom de In Jésus. the name of Acclame pour toi-même. Jesus. Clap for yourself. Alléluia. Amen. Vous savez, on a eu 21 jours. You know we had 21 days. Et pendant ces 21 jours, And during the 21 days, l'homme de Dieu l'a dit tout à l'heure, the man of God said it earlier. il y a eu beaucoup de choses extraordinaires. We had so many extraordinary things. Il y a encore des personnes And there are still some au people milieu de nous. in our midst. Dis avec moi, Say with me. je suis une personne extraordinaire. Say, I am an extraordinary S'il person. te plaît, dis ça. Can you say it? I am an Parce que extraordinary person. véritablement, Because truly, tu es une personne you extraordinaire. are an extraordinary person. Ce matin, This morning, que le doute ne contrôle pas ta foi. may that not control your faith. Dis Amen. Say amen. Je dis ce matin, I